Dia muna kama nami inanami parhalado do ruas ni HKBP di sadok pertibion di sordo hami nuaeng mewakili sude panitia sinode gunang na pinabaki ni Opuye Porus HKBP. Jala hupasahat tami ma tabe horas-horas sian seminarum si poholok tuhamuna sudia kamangkenang. Di totopon HKBP do patupa sinode gudang tanggal 2, 1, tanggal 8 Desember 2024 dohot tema songon nataida di layar dohot subtemana adong ma hira dulu agenda na paling rekod di sinode godangon na parjulu ima barita jujur tahun sian Opuye Porus dungi adong pengambilan keputusan penetapan renstra HKBP dungi dapat tuluhan ima pemilihan ni pimpinan dohot preses ni HKBP. Inganan sinode godangon dipatupa di auditorium Sipoholon jala dia kamanami nanami naunghia utusa sinode godang nungarok pengalaman di perhutanon jala adong makamanami nanami mungkin na parjulu sahali gabe ruas di sinode godang jala di seminarion terbatas dosa sitong na inganan penginapan alai nunga dibenahi tarhira 560 halak manon peserta sinode godang di komplekson jala selubinai maringa dia ke penginapan sekitar Tarutung. Tuaka manami nanami utusan di sinode godang nunga ditongos panitia ling sision nia kamanami nanami jala nang masuk sahatun waing marhite link pendaftaran online sekitar 1.400 halak dope. Alanisya kami panitia nuaing nadison mangidohot tuaka manami nanami asa bui manigor sekop kupangi dohami doha tormat asa sudema aka manami nanami mangisi lingi asa umuran non ulaun dia ka panitia dia ka manami nanami ruas ni sinode godang marasing do torop ni ruas ni sinode godang sahalion ala di sinode godang nasalpu proporsional dope ala inunga diputuson ia ruas ni sinode godang di nanak sipatu paonon ima sada utusan di Ganup Resort jala dohot padita resort dohot akamatay nata pareses MPS PPD PND sina kalimbaga-limbaga ng pimpinan do sude jadi marasing torokna jala mamerek torok ni parsinodeunan non akamangkenang buidohonos sada na maol anon aturon ni mataringotu perparkiran ala ni dohot mahamin waeng kapanitia menghimbau sudia kamanami nanami sabuyan non ture mardale sude buima tapi kiri strategi nadia na dumenggan mukis ada mobil mang napiga ruas ni sinode godang nona sabui dengan maratur sude komplehon. Aku ni muse di bulan Desember sona taboto kamanginang somalna musim udah do dison dengamma kamanginang taparadia ka narikotusi nunga taboto ala tongdo sejuk gari ada ngali kompleho jala ari parudan dan gamma kamanginang tahu basi akan are kotusia sabuyan no sehat-sehat kita sude jala tu sude aka ruas nang manami parhalado ni HKBP di sadok portibion hami atas nama panitia waing na disodo na sodisope hupangadio hami madohot hormat sian uduk seret niroha asang dia sude mahita manginang manangya kosa asang kia bui mardala sinode godangot di bagasa penuturian itu hatai jaladang lupa hamitong mangidohon ala tardok balgado biaya ni sinode godangon ala los panitia do nuaing patupa renovasi ingana parbornginan gedung SMK nasanga dipake pature honinganan menampung 500 halak di samping ni auditorium jadi dohok mahami amanginak sudi panitia di bagasan uduk seret niroha di samping ni tangiang muna atik tungarong naukap roha pribadi huria manang resort do distrik nebui manupahi ulau ton isarani na paradehon sipanganon sarabap pagi mangan arian mangan botari mangan nadia penabui sadok di bagasan lasiroha ma hami panitia majakon tangiang doho pangrupion nia kamanami nanami sude songoni ma hupasahat tami mardong arroha mauliate atas nama ni hami sudi panitia hami nabui hadir nuang dison menang napiga doho torok dopena subui hadir tangiang nami
tu sudiaka utusa sinode godang dilihat tu hatta ma dihamuna hahi pason tiur-tiur pardalanan anon menuju tarutung dohot seminar si poholon rapa makorasi mahita panitia mardok tu akamate nata nata olongi mardok tu nasida horas tolu hali horas horas horas